Nyob zoo cov phooj ywg, los nag tag ces lub ntuj huv huv li no. Los nag tag ces tej me xyoob ntoo tshiab tshiab kho kho siab li os. Cov phooj ywg, peb nyob ntawm no na, ntawm no ces nws yog peb lub xav os. Kuv lub tsev ces yog lub ntsuab ntsuab nrad na, lub ntsuab tuaj kiag pem toj no na. Cov phooj ywg, lub neej nyob ib leeg ces nyob tej lub tsev dab dab tuag li ntawd xwb os. Ob peb yim ntawm roob no na, ntawm nej pom no ces nws yog peb ob peb yim Hmoob na. Kuv lub ces yog lub ntev ntev nyob rau ntawm hais tias ntsuab ntsuab nyob kiag pem toj no na, nyob npuas npuas cov qos ntoo pem no. Ces lub niag thaiv lub niag chaw me me dab dab tuag nyob tom mom kaum coj los rauv taws na. Cov phooj ywg, ntuj los nag tag es kho kho siab li os. Hauv no ces yog lub tsoog na, yog lub tsoog kawm ntawv os. Cov phooj ywg, lub kiab nyob nrad na, lub kiab nyob ntawm lub qab tsoog ntawd nrad os. Ntawm no ces yog peb lub xav Moog Nyag na, peb lub xav Moog Nyag ces zoo li no xwb os. Ntuj los nag tag ces toj roob pes ntsuab zaum es kho kho siab li cov phooj ywg. Npaj na, npaj peb yuav mus thaij tej zaj nam luv luv thiab peb yuav mus thaij kwv txhiaj thiab os. Cov me phooj ywg txhua leej txhua tus, nyob tau kho siab tiag tiag li na. Kuv lub tsev ces yog lub ntsuab ntsuab ntawd, nyob npuas npuas cov qos ntoo no na. Ho cov ob peb lub ua ib pawg nram no ces puav leej yog peb ob peb yim Hmoob no yom. Ho dua li nram tej no ces nws yog mab sua, nws yog hauv peb lub kiab Moog Nyag na. Kuv tsis mus pem roob, yog mus pem roob ces nws pom siab dua na, pom ntau dua. Zoo li tsis tau tshav ntuj thiab sub, tseem los nag thiab. Tiam sis mus saib ces zoo li yuav tshav ntuj lawm os cov phooj ywg. Kuv nyob ib leeg li no kho kho siab li os.